Lifikile kwakho elo thuba lokokuba sibe kunye nani kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Welcome once again to your favorite talk show, that is your VOB on channel 260. My name is Percy M. Lamani. Happy Sunday. Kwinkqubo yethu yanamhlanje sikunye nazo iinkokheli ezisuka kwimibutho eyahlukeneyo. Sinaye uSADTU Provincial Secretary umhlekazi Malibongwe Kamdame. Kanti kwakhona sinazo iinkokheli ze-MK Party, Original Coordinator uMasixole kaMashelele. Kanti ke naye lo sithanda kusibandakanya nombutho we-MK Party umhlekazi uMthwabo kaNdlobe. Kodwa ke sizawubaleka ke ngoku siye phaa kwinkokheli yotishala nengunobhala kwiphondo lengqwele, iphondo leMpuma Kapa, umhlekazi Malibongwe Kamdame. Mhlekazi Malibongwe Kamdame, masikwamkele kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Mwalo mhlekazi. Masibulise msasazi, sibulise abaphulaphuli beMpuma Kapa TV. Yes. Ngale njikalanga. Enkosi kakhulu nobhala. Nobhala, you have been here in the Nelson Mandela. As I understand it, that now is the time for leadership change in your organization in terms of the branches. Which branches did you visit in the last week around the Bay? Enkosi msasazi. Inyanisile lonto into ba lelo xesha apha kwiSADTU. Sithe sisiceba ke sikaNdlunkulu savumelana into ba inyanga kaApril nekaMay masizibeke bucala uqinisekisa into kokuthi kulandela umgaqo siseko. Othi emveni kweminyaka emithathu inkokheli ezo bezigciniswe umbutho sikwazi ubuyela kubanini bombutho ziyokutsho into kokuthi zenze ntoni kule minyaka mithathu. Zintathu ke izinto ezibalekayo phamsasazi. Yireport ingxelo yenziwa ngosihlalo ibe bubume bombutho obunikezwa ngonobhala sekunikezelwe nobume bezezimali ngoba amalungu akhupha imali yawo. Kubaluleke ke ngoku into ba uyotsho into ba le mali yawo uyiphethe kanjani, usenza eziphi inkqubo. Yes. Ukugqityelwe ke ngento ba konyulwe inkokheli ezintsha. So besikulo sebenza unjalo ke ezinyanga zimbini. Endingatshoyo ke msasazi into ukuthi njengoba ndilapha namhlanje bendize kwenye branch eyi-New Brighton. Kwiveke pheleyo bendilapha eZwide ndaphumela eMotherwell. Sithe chithithiki inkokheli zephondo ngoba sibasibhozo. Kodwa ke sinamasebe ayi-78. Enza loo nto kuba ke izinkokheli zesibhozo kube nzima and amasebe estates ababuzidibanisa. Yonke lento mna beke kuthiwa makhe ndizothi sizohlala kweli cala ndijongane nezi nala amasebe alapha. Kodwa ke ndingayinikeza nje umsasazi into ethi kuloo nto ngoku njeba namhlanje i-28 kaMay sele sinazo sizilontshile branches ezi-70 kule 78. Sishiyeke ne-8 endicinga kodwa ngolwesihlanu sabe siyigqiba le 8. So you will be concluding the whole process by the first week of June. Hayi msasazi sizayigqiba ngolwesihlanu. Before the month end. Before the month of May. Okay, fine. Sizama ukomplya nalento besivumelene ngayo kuNdlunkulu into ba amasebe mawasiwe. Thank you very much, Provincial Secretary Mr. Mdame. Mr. Mdame, briefly, just give us the highlights and the lowlights of the SADTU in the Eastern Cape. Mandiqale nge-lowlights. Yeah. Ndithi into engasiphetanga kakuhle apha ephondweni njengemanyano yabasebenzi abangootitshala ngumcimbi woba kungade baqashwe ngokupheleleyo abatitshala kuthiwa ngootitshala bakwa Grade R. Okay.
yenye yezinto zasiphathi kakuhle lonto. Do you still call them Great R practitioners, or how do you call them? Thina sithi eligama lithi practitioner sivumelani ngalo. Why? Ngoba sithi mabezi educators bayafundisa baba. So you call them educators. Educators. Are they qualified? Uninzi lwabo ba qualified. Abanye abangekho qualified bayafunda ukuze bafumane iziqinisekiso soba bebe ngotishala aba qualified. If someone wants to be a Grade R educator, as you are saying, where do they get the training? University, kune university ezineza courses. Umzekelo apha eRhodes. Bayafundiswa abafundayo pha eRhodes. Ne-University yase Northwest inayo le diploma yotishala bakwa Grade R. Okay. So that is your number one low light. Yes. Eyesibini i-combination of classes, udityaniswa kwe-classes. Inegama ke lishamsasazi ngoku kuthiwa i-multi-grade teaching. Ndicinga uba ligama elimnandi xa ulimamele. Kanti kuthethwa nje ngoba kudityaniswa ugrade 1 okanye i-foundation phase. Utishala adibanise ugrade 1, ugrade 2 nograde 3 eklasini A1. Okanye uyadibanisa ugrade 5 nograde 6 eklasini A1. What is the motive behind? Motive behind kulonto yilento yokubotshwa kwebhanti. Ekuthiwa ngoku iyakhunyushwa ngoku kuthiwa zi-austerity measures. Kwakuqale kwathiwa yi-belt tightening sanqanda. Kwathiwa zi-cost containment measures sanqanda. Ngoku sizoxelelwa nge-austerity measures. Yonke lonto yenza into bakungakwazeki okokuba kuqashe otishala abaneleyo. Okay. Another thing, as you are mentioning that there is this new term of austerity measures, but on the other side, it has been confirmed even by the researchers that educators work under enormous pressure. Your take? Itake yethu sasazi nabaphulaphula nge-23 April mhlawumbe ubuyakhumbula iSADTU national ibine march eyayisiya kwi-office ka-treasurer national na kwi-office ka-minister iyothi eyona nto yayiphambili phaya yayisithi kula march go public, fund public education. Yeah. And eyona nto sasiyoyithetha sithi ke singathethwa nge-austerity measures kwezinye department kodwa kuleya kwa education awukwazi uthetha nge-austerity measures ngaphandle ufuna ubulala isizwe. Ngoba sithina siyiSADTU besisukela kulaa ntetho yakhe yathethwa yeNqondi ethi ukuba ufuna ukubulala isizwe bulala imfundo yaso eso sizwe zawubhanga sitshabalala. Seso sizathu ke sabangela into kokuthi sibheke estratweni nge-23 sigcwalisa istrato zibebomfu phaya ePretoria siyothi ningakhe nizifake as austerity measures kwa education ngaphandle into ba nifune lizwe lingabi nakamva. But as SADTU, many years ago, you are the one who proposed that the department, instead of retrenching, must redeploy educators. Are you still maintaining that statement? Isizathu sokokuba size nalento ye-redeployment uyawukhumbula msasazi into yoba ngomnyaka ka-1996 urhulumente waza ne-macroeconomic policy ewayibiza njengegiye. Sanqanda singabasebenzi uquka iSADTU ikhona neCOSATU okokuthi ukuba uza nale ipolicy ethi you must have lean and thin public service, and i-lean and thin public service yayithetha ukuthi kufuneka urestructureshile, urealignile, uredesignile, kodwa zonke ezo zinto xa sizijonga sabona into yoba apho ziyophuma khona
ziyophuma kuba udende otishali. Let's leave it there for now, Mr. Malibongwe Mntame, who is the Provincial Secretary of South African Democratic Teachers here in the province of Eastern Cape. We will go for a commercial break and come back again and continue with our show. Sibuyile kakhona sinamkela kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. My name is Percy M. Lamani. My guest is still Mr. Malibongwe Mntame. Mr. Mntame, let's welcome you once again. Before we go for a commercial break, we were talking about the highlights and the lowlights of SADTU in the Eastern Cape. Mhlambe manigqibezele apha kwi low lights. Ndithi msasazi nabaphulaphuli apha kwi low lights. Enye into esingasilalisisa ubuthongo behlayo. Yilento imani ithethwa yokuba ingathi isikolo singavalwa. Ngoba sithi xa uvala isikolo, uvala ichibi okanye umthombo wethemba. Kwesasiqo singumntwana nefamily yaso. Uvala ichibi lophuhliso notshintsho kulo community lomntwana azobe ekuyo. Ngoba siyayazi into kokuthi silapha kwezindawo sikuzo nje kungenxa yezasikolo ngoku sifuna uvalo. Sithi ke noko makabuyise unyawo urhulumente kulento ivalisayo. Ke sibe nengxoxo esinazo. Yiyo ke lento mhlawumbi sizaba nenhlanganiso okanye imbizo apha kuJuni. Ke sibonisane ngalento yoba ingaba sisisombululo nalento yoba ubaleke uyovala. A realignment of schools. Yes. Sithi make siqale kulonto ukuqala. Ngoba sazi into kokuthi yimeko yayikhona esibeka kule ndawo ingakumbi njengephondo. Ndidla ngonza kumzekelo umsasazi ndithi ngapha kwenciba kulandawo okuthiwa iformer Transkei. Sazi 5 indidi zesikolo. Junior primary, senior primary, junior secondary, senior secondary, ibe combined school, qala grade 1 to grade 12. Zikhona ezo sikolo pha. And ke ngoku sililizwe sivumela into ba masibe mbini indidi zesikolo. Siqale ku grade R siyo grade 7 kuthiwe primary. Sisuke ku grade 8 siyo grade 12 kuthiwe secondary. So xa unalo meko ke ngoku phaya umzekelo kwela cala kwakuthiwa iTranskei. Kufuneka ke ngoku uyazi liba izuba into ozawulala uyitshintshe leyo. Funeka ube nendlela ozijongayo uqiniseke into ba bakhona otishala, akhona amagumbi ofundisela, imigama izawanjwa ngabantwana abazichaphazeleka nakwezo zinto. Yiyo lento ke sisithi ke angangxami kakhulu urhulumente kulento makangxame kodwa ngokucothayo. Sifumanane singabantu bephondo kulento. So mandikhawuleze ke ndiye kudala ndithetha nge low lights, makhe ndiye kwi highlights. Okay. Eyokuqala esifuna sitsho sisatu apha eGqeberha kwi la lokishi kuthiwa kuse Motherwell. Phaya kuphume kuthe kanti ikhona igolide koyo ba. Umfana wakwaMtyingizane ogama lengunkululo obethe bonke otishala bemaths belizwe. Ulapha eMotherwell. Kwasiphi isikolo? Isokhayisa. Hayi. Nguye injinga yelizwe ngo-2024 NSC results. Lonto iyasixelela ke into kokuthi zikhona kuntetho ethi ke naselithuthwini yakwazi uphuma igolide. Ubani wayazile into be-Eastern Cape kwinto ye-maths ebizwa ngoba kwamagama akhumshayo gateway subject, killer subject. Kodwa unkululo lonto uye wayidelela ngoba abantwana bebafakile bayi-87 bonke baphumelele. Abano level 7 abayi-43 kula 87 equality. Yiyo lento ebethe ne-former model schools ku-maths. So sithi ke lonto into ofanele basizincengayo ngoba lilungu lethu i-Siteward yasasiyoqhayisa. Siyazinca ke ngalonto. Okwesibini msasazi sizingca ngento kokuthi
apha eEastern Cape siyavumelana nesebe lezemfundo ba ihistory ngakumbi kwa schools ifundo zembali mazenziwe zibe sisinyanzelo ngoba sinenkolo siyisathu sikholelwa ekubeni isizwe esingayaziyo imbali yaso eso sizwe sinempawu soba singabhanga sichabalale yiyo lento ke ngoku sisithi ihistory mayenziwe ibe sisinyanzeliso ezikolweni eyesibini eyilandelayo ukuba siyavumelana siyafumanana into yoba senze impazamo ngoba iagriculture siyikhuphe kwicurriculum. Agriculture iqala kwa grade 10 to grade 12 konke umntwana nje bebekhula kayazi sithi siliphondo elinganamigodi sinemihlaba bekufanele ba ke ngoku iagriculture sifocuse kuyo. So what are you going to do about that as SADTU? As SADTU kuba sesikwazile uba sithethane nesebe lezemfundo ukuba ngoku silandelela isebe lezemfundo liphinde libuyisele iagriculture kwicurriculum. Did you form part of the decision of excluding that particular learning area? Ngelishwa sasingeyonxalenye. Why did you not stop it by that time? Sizamile msasazi izinto zikaRhulumente uba ke yayopasiswa ngumthetho ithatha ixesha elide. Oko sisoloko sinoka kwingcango zesebe lezemfundo. Sisithi niyayibona nale ngozi nayenzayo xa kwakutshintshwa icurriculum. Sisoloko sisitsho ke into yoba utshintshwa kwicurriculum futhi mayongayokwenziwa kwikona ethile. Abekho abantu abogqitha otitshala ukwazi curriculum. Your take about the subject called life orientation, what is your position? Because there are a number of kids who are doing life orientation instead of doing pure mathematics. Is ingayi mathematical literacy lento kuthiwa maths lit. Maths lit. Itake yethu umsasazi nabaphulaphuli yeyokokuba masingabakhuthazi masingazikhuthazi izikolo qala singabakhuthazi abantwana bethu okokuba bathathe esasifundo kuthiwa imaths lit ngoba xa bephumela bepasa elibanga leshumi okanye grade 12 iye ifike ingabe yancedisi. Yiyo lento sikhuthaza into yoba bahlale apha kwimaths ngoba uluvo lwethu kulento ye-maths lit sithi ungathi kanti sibuyisela ku-1953 ngoba ngo-1953 owayengumphathiswa wezemfundo wakhe wanamazwi athi umfundisela ntoni umntwana womuntu omnyama izibalo angazuzisebenzisa ndawo ebomini. Okay. Another thing that I would like you to share with us is the issue of grade 12 markers. Because there are principals who are also teaching grade 11, grade 12. But when it comes of applying for marking at the end of the year, these principals are not allowed to form part of markers. And as SADTU, at least you need to give us an explanation if you are aware about this. Enkosi msasazi nabaphulaphuli. Zintathu itasks zatishana. Kanivumele mani ke nikhumshe. Ndithi eyokuqala is to teach, ukufundisa. Eyesibini is to assess ngoba amane evaluate abantwana. Eyesithathu task katishala is to result abantwana baningi iziphumo. Sithi ke ngumsebenzi katishala lo, main task katishala. Thina msasazi ngoku mandikhawuleze ndingatyanga xesha lakho. Kudala siyixoxa lento yokuthi ofundisayo elobanga ufanele into yoba afundise azenze zonke izitasks
ngoba lento uyithethayo yokuvalelwa kwenqununu okokuba zingayi ukuyomakisha ithetha ukuthi kule ndawo kuthiwa mazifundise xa kufuneka ziasesile ziresultile zivalwe kuloo ndawo. Kudala ke siyixoxa kodwa ndingayitsho into yoba kwintlanganiso besinayo apha kwiMarch sisatu nesebe lezemfundo likhokelwe ngumphathi wesebe nawo onke amagosa akhokeleyo sivumelene into yoba loo nto mayiphela apha eMpuma Kapa ngoba siye sajonga into yoba le nto ikhona na ipolisi safumanisa into yoba hayi eMpuma Kapa yayizenzele ngo-2011 iphelile ke msasazi apha Eastern Cape as from March kulo nyaka iphelile loo nto. Uprincipal otitshayo eso sifundo uvumelekile into yoba naye makafake apply naye nawuphi utitshala. Thank you very much. We will go again for a commercial ad break. Nkosikakhona siqola sitokumbela kule segment naye Provincial Secretary wombutho South African Democratic Teachers Union Mr. Malibongwe ka Mthame. Mr. Mthame masikwamkele kwakho kwinkqubo yethu iVOB. Before we go for a commercial ad break, you were highlighting some of the victories of SADTU, especially in this province of the Eastern Cape, including maybe nationally. You were talking about the principals who are going to form part of MACAS starting from this year. Another important thing around examination, Mr. Ntame, is the issue of educators who assist learners during examination. Educators who assist learners during examination. Nithini nisathu? Mandi phinde ndibulise msasazi nabaphulaphula. Nditsho into kokuthi kule minyaka mibini uya kwemithathu uyawuqaphela okanye xa ubumamela ubungakhe uve kusithiwa sinotishala kanye sinezikolo ezibanjelwe iresults kuba kuhaneleke into ukuthi otishala babancedisile abantwana. Ayizenzekelanga ke lonto msasazi. Yes. Kwintlanganiso esihamba kuzo esibiza onke amalungu ethu besiyithetha siyibeka ngalendlela ke ilula sithi utishala oye wancedisa abafundi ngexesha le examinations lo tishala funeka azi okokuba ufana nomuntu oye wancamla ipoison kolweni. Sithetha loo nto kuba okokuthi bawenze loo nto ngoba uba uyawafunyaniseka uyenzile ngokwenene nguhamba khaya so unxuze isonka sakho ngokwakho eparafini wabulala ikamva labantwana ngoba abantwana ubancedisileyo bazawuhlala iminyaka emithathu bengamfundi grade 12 nocinga kumntwana ufunda grade 12 neminyaka e17 okanye e18 xa ezaphinda ahlale 3 years so ubulele nabo bantwana ubulele nabazali babo bantwana. So lanto akufuneka uyijonge kule meko yalapha esikolweni kufuneka uyijonge broadly into kokuthi ubulele isizwe ngokwenza loo nto. So asisenayo ke ngoku loo nto i-results zethu zonke xa ziphumayo ngoku ziphuma ziclean nalo 85% sinayo bebe clean. Signing off post, Mr. Ntame, your organization is implicated in this matter of selling of posts. Umphathiswa ongaphambili umphathiswa lo ukhoyo ekwakuthiwa ngumama uEnji Mutshekga waye wane commission ayi-establishayo
kwakufuneka iphande le esisitholo kwakuvela ke into yoba nathi siyachaphazeleka zaphuma iziphumo zekomishini ekuphandiwe saphuma sichaya kuloo nto. So into yothetha ngothengiswa kweposi thina asiyazi ngoba sazi singase sikuphathele la report sithi ke nazi. So your members are not implicated everywhere around this matter. Ngokolwethu lwazi asinayo loo nto ngoba le nto sasisithi makukhonjwe uba kundawoni kwakhonjwa kwaphandwa akwabuya nato. Two things, Mr. Ntame, before we run out of time, is the issue of school nutrition. There are a lot of people who are implicated in stealing school nutrition that is meant for learners. Does your members included in this habit of stealing school nutrition? Secondly, is the issue of school safety. Mandiqale ngale school safety. Masitsho msasazi into kokuthi umcimbi we school safety ingakumbi apha eGqeberha. Ngumcimbi ongasilalisa ibuthongo bohlayo. Leve kupheleyo emzontsundu. Ngolwesine otishara xa bezaphuma esikolweni. Safika ihooligans. Sabakhomba ngezibhamu, sathatha ibelongings zabo. Yangathi akonelanga ngomgqibelo omnye principal for security reason cela ungasibizi isikolo. Naye ebephuma nje kwakhe esiya esikolweni. Wafakwa ebhutini kwalapha. Iyasixelela ke ngokuba izinga ndaweni lehle lisenyuka. Ungazifaka izecurities eziphethe osanda kuthiwa zidonga ipiri. Kodwa kazakhonjwa ngesibhamu siyafana nongataziko. Isikade sithetha ngento yocingo kodwa satsho into yoba cingo fencing ibalekile. Kudala ke sisithi kwisebe lezemfundo okwangoku kusazanywa ezinye indlela. Make kufakelwe zonke izikolo zethu i-CCTV cameras with panic buttons. Noko sicinga ba ingalenza utshintsho lonto. Lirhuqa inyawo ke kule nto yeungabi namali isebe. Yabona ke msasazi sizawuze silenze isikizi. Ngoba unomgaqo nyanga yabasebenzi mosli. And kule nyanga yabasebenzi kwapasiswa i-act ekuthiwa yi-Labour Relations Act. Siyayazi uba ngokwala act xa abasebenzi namalungu ethu engakhuselekanga emisebenzini awo fanele basenze ntoni. Mhla sayiqala loo nto kwawuze kube buhlungu kodwa ndicinga sesukufutshane ngoku ngoba kudala sithetha ngokungakhuseleki kodwa ke sithe ekugqibeleni ihlathi lezikolo zethu lokhusela izikolo zethu ikwazi icommunities zethu. Okay. School nutrition? On school nutrition masiqale kule ndawo si-Eastern Cape sinembali yokokuba kwade lo mcimbi usephondweni okanye kwaba bantu bambala. Sayixoxela into yoba mayibheke ezikolweni. Iyoba izikolo ke ayingotishala. Ngotishala ne-SGBs. Lo mcimbi uphethwe phaya ezikolweni. Sathi ke kodwa into esingayitsho msasazi ibali isebe lezemfundo lisilelayo nje ufaka imali ngelo xesha. Uba ikhe yafakwa asiseva ezazijwili zasenziwa ngabantu bekhalela into yoba abantwana bathi. So ithetha ukuthi noko noba inazo ingxaki yazo laa nto ye-school nutrition ngokwaphaya thina sithi mayihlale phaa ezikolweni siyayivakela ngxolo imani siba khona kusithiwa singaphinde sibuyiselwe sicentralize. So ulwana leyo into ubusela asikabi nabantu bakwaziyo uba kukhonjwe obubusela.
ngoba sithi ubusela kuthetha ukuthi kungenziwa ngoprincipal ne-SGBs ezikolweni kodwa asikade sifumane ngaba principal banelungelo lo yokuyothenga ukutya kwe-nutrition. Isikolo siba ne-arrangement yaso. Ingabo tishara banelungelo lokuyothenga ukutya kwe-nutrition. Otishala ngoba benthe ye-SGB bayiphathi ye-SGB. So iba i-SGB iyavumelana kokuthi makuphume igqiza elinaye notishala. No, I'm talking about the principal, school principal. Ayingaba ngabantu abathanda izinto ke. Amazokugqibela siqole siqokumbele inkqubo yethu. Masibulele msasazi. Sitsho sithi amathuba anje abalekile. Kodwa into esizinga ngayo siliphondo into yoba otishala bazawuhlala abayi-52,817 for iminyaka emithathu elandelayo. Ayizigwehlela nani. Yenye ye-highlights esinayo njengephondo. Into yoba sithe ekulweni kwethu saqinisekisa into kokuthi mabahlala otishala beyileli nani for le minyaka mithathu ilandelayo. Okunye singayitsho msasazi into kokuthi njengoba i-bulletins so principals ziphuma quarterly sithe makufakwe neze HODs nezo post level 1 ukwenzela uba kusoloko kukho umntwana utishala phambi komntwana. Enkosi mzulu. Enkosi kakhulu Provincial Secretary Mhlekazi Malibongwe ka Mtame. Siyabulela ngexesha lakho sinike lona kwinkqubo yethu iVoice of the Bay VOB with myself Percy M. Enkosi kakhulu nobhala. Siyabulela Sabaleka sengasevenkileni emveni kwevenkile umbutho weMkhonto weSizwe Party kwiregion ye-Nelson Mandela. Sibuyele kakhona sinamkela kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay. Ndikuthembisile into kokuba ndizabe ndikunye nazo iinkokheli zombutho weMkhonto weSizwe Party kule region kaMandela. Ndikunye naye umhlekazi uMasixole Mashelele, who is the regional coordinator of Mkhonto weSizwe Party, and Mr. Mthwabo Ndube, a new member of MK from the African National Congress. Mhlekazi Mashelele masikwamkele kwinkqubo yethu regional coordinator we-MKP. Enkosi kakhulu uPhutphesi nami ndanamkele ngiyakubula. Masikwamkele nawe Mhlekazi uMthwabo Ndube. Ndabulela Percy nabalandeli ababukeli beMpuma Kapa TV. Mhlekazi uMashelele, who is the regional coordinator, I would like you to confirm that as MK Party in this region, you have welcomed Mr. Mthwabo Ndube as the new member of the MK Party that you are leading in this region. Yes, Phutphesi. It's a privilege to announce that Fumani Iqala lomzabalazo African National Congress ne Communist Party uba uMthwabo olapha eCamkwam. We have welcomed him kuMkhonto weSizwe Party in the region. Usebenza nathi ngoku, he's a fully fledged member yoMkhonto weSizwe Party. It's a big win for us embuthweni esawuqalayo esawukhulisayo, with a greater hope that siya uyothatha imetro kunyaka olandelayo we-elections. And I would say ba akasongo oqala akasongo okugqibela. There are many veterans, there are many women's league, youth league, nabantu be-business aba-organized that aba-join umkhonto. Abanye bayavela ngaphambili, abanye bathi hayi basancokola nje nathi, otherwise bakunye nathi kulo mzabalazo. So it's a privilege for me to announce uba uNdube abelapha kuthi. Mhlekazi Ndube, let's welcome you once again. These news were trending the whole week. Some, they didn't believe that you have left the ANC and joined
umkhonto wesizwe. Was it an easy decision for you to take, especially leaving the organization that you spent a lot of time, many years, leading, and you were also led? How did you reach that decision to leave the African National Congress? What motivated you to leave the African National Congress? Thanks, Besi Ngolombozo. I think it was a very, very hard decision where I spent my youth, my time, my career in the ANC in particular, from the UDF days, from the youth days. And I took a decision about a month ago that I think I've done all my best to try and assist the movement, whereby it is losing support, it is losing ulandelo ngabantu, because it has not been delivering promises besizithetha, and many promises, and unemployment is very high. Were you also promised? No, I was not promised anything. No, I've never been promised anything. And as part of the communities, as part of the people generally. Is there anything that the ANC owe you? No, the ANC doesn't owe me anything. I do not owe ANC anything. But I contributed my life and my career to build the ANC. With expectations? No expectation. I refused very many times to deploy for Sensqui Maspalali. I was deployed once, 2000 to 2005, as a city councillor. After that, I've never been deployed. Are you disgruntled? No, I'm not disgruntled, but I'm angry. Why are you angry? I'm angry that our movement that has made some commitments where people voted and have confidence in is now below 40%. So worse when it goes out, even the alliance net-DA, abelungu, abacinezeli, people who are oppressed, abantu abamnyama, and have COVID movement, it have confidence, GNU, which is a lie, a big lie, which I think I said, ipolisi there's an ANC as Tebani ngoku. And Weske ngokucacile kuba it can't deliver electricity, it can't deliver water. Look at Makana municipality, look at Queenstown, where people have no water. There is money in this country. There is wealth in this country. I mean, the movement has done all whatever it has done, but it failed to implement 2 clauses of the Freedom Charter. Share with us. The land issue. You can't, we're fighting for land, basic. The Ivana Communist parties are going to have a referendum. Second one, people want land. That's freedom. Thirdly, the mines. Where are you going to get money and resources to finance abantu bekhala izikhalo zabantu? Because ingokho zethu sithe zothuma zona zayotyebisa. I cried because I said, no, man, I spent more than 40 years or 45 years of my life. Are you still a member of the SACP? I'm no longer a member of SACP. He has been irrelevant. He in socialism. He left socialism. Even the Communist Party could not have been. I was shocked if Edama was opposed that it is as Mela was election. I told them, this is totally incorrect. I mean, ANC gave everything to the Communist Party. They were premiers, makomanis, ministers, mayors, officials. Why did the Communist Party not meet and redirect the ANC as it was supposed to do? But other people are saying you are one of the people who used to oppose former President Jacob Zuma. Yeah. But now you are leading the same person that you used to criticize him. Betty, the struggle is not personal. A thing is, a thing is not. Jacob Zuma, Jacob Zuma for the last
20 years or in 2005, has been fighting his battles in court. He's the better person to ask questions about him. MK Party is not a part of individuals. And Upper Kule Metro, as well, I'm going to be part of the people, a team that builds the MK Party. It's a party, a democratic party, not a democratic alliance. It's a party that will build from branch up to the top, with govern our own thinking, link up with national. I don't want you. Maybe it is why Cecilio PC, same Zabazwin, is to uplift the lives of the people and change their conditions. Uzuma is been in court for 20 years. What type of a country is this? The court continues for 20 years. This system is broken down. The National Port Authority, NPA, has no influence. 101 people. Before we go for a commercial break, before joining MK Party, is there any promise that has been offered to you by the MK Party, Mr. Ndube? No. I've not met members of the MK, nationally or locally. I only met these young few guys, these guys 3 weeks ago. I work with them. And Makole, I've never met him before. I first met him now. If you can be offered a position, or if they can say, Mr. Ndube, you are going to be our face for 2026 local government election, would you take it? What do you mean by face? To be a face, a mayoral, to be a mayoral candidate. No. I can't be coming to a party to demand or to expect to be a mayor. If they offer you that. For that, I've been asked now in my ward. The council is late. May his soul rest in peace. We're going to bury her on Sunday. That I must stand in my ward, 123. Are you going to stand? No, I'm not interested in standing there. I'm not interested in standing. I'm not here for political office, for power. Let's leave or it personal there. gain. Let's leave it there and go for a commercial break, Mr. Mthwabo Ndube. And you, Mr. Mascole Mashelele, Regional Coordinator of MK Party. We'll go for a commercial break. When we come back, we'll talk more around the issues that has to do with the MK Party. Masivenkle. Sibuyile kakhona sinamkela kwinkqubo yethu iVOB Voice of the Bay kungecawe emveni kwemini. Molweni nonke emakhaya. Ndizibusela kwakhoni kwakho. Umasipala Ntombaxa kaMandela ushiywe ngoceba abathathu. Kunyanga epheleyo pha eMotherwell, Ward 57 Councillor uThembinkosi Maswana wasishiya, kanti kwakhona uCouncillor uJohn Arens naye selengcwatyiwe kuceba wakwa Ward 34. Another councillor who is late is the councillor called Sithembiso Mayekiso. Those three councillors, Mr. Mashelele, are late. May their souls rest in peace. I understand that you have been waiting for such opportunity of testing your party in this region. I am not saying by the death of these councillors, you have been waiting so that they can, I am not there. But what I'm trying to say, this is the opportunity for you as the party to test your strength in this region. Are you going to contest all these three wards as MK Party? Thank you very much, Putpesi, and may their souls rest in peace. Yes, indeed, we're going to contest at all three wards. As we speak, we're busy at Ward 57 and at Ward 34.
because those are the 2 wards that have already got dates of votes and so on. Yeah. But as Umkhonto Wesizwe, as we are sitting, we don't have candidate at the moment to say this is our councillor candidate for Ward 57. What we did, we tested the ground, we went to the community, Vukani, informal settlement, we went to all 4 VDs. How because big is the organization? the organization is growing, Budpesi, and we were even in a theme of collecting all membership because we were given a task of 10,000 members by the end of May. So we're busy with that. It's a doable thing. But now there were these by-elections, so we have to say and say, let us all go there. The regional structure is there. Cluster structures are already there to make sure that sifila ipulse zabantu. Do you have people who are interested in your organization in the northern areas where Ward 34 is situated? Surprisingly, because MK party upper in the region, I would say is the only party that engajonganga only kwicala mandithi jonge kwicala labantu abamnyama. We are there in community amaKhaladi, a colored community a lot, because if bujongile nge1st kaMay, our regional rally, we took it to Ward 38 because there we are strong in Ward 38 and those areas. So even at Ward 34 we are contesting, and we know that it's contested against the DA and the BA. On this side of Ward 57, we know that we're competing against the ANC. And even Ward 23, at what Comrade Unduba is saying, inaye engati where he's standing now, and he doesn't want to be part. But what we do as MK, we call public meetings, we go to the rooted of the ground. If bona abantu bakhupha lonto le asikwazi ujika sithini, because ngabantu abasifuna bakhupha uceba bamfunayo, not thina as MK to impose and say sisiza nje size siphethe candidate. So in our organization, sino Comrade Unduba, sino Comrade Umgxotheni, sino Comrade uNgqondela, who was a former councillor Ward 23. But we're not gonna treat it as a blanket approach to say, hi, one of them. What about yourself? Now I'm at Ward 28. So we're still okay, we are growing. New look, ngumkhondo nje. Ceba even Ward 28, yayazi ba umkhondo uyakwazi okokoko pha. That's why I even left in those business at the branch level and so on yonke indawo, because I want to stand for a community. Mhlekazi Ndube, usuke endimeni now kwi-campaigns by elections. Are you also campaigning for MK? As a person working, I'm working on the ground there, Ward 57. We have identified problems that what we're addressing them. Enye ingxaki ekhoyo phaa kukwindlu yatsha last year. Umama lomfana wasweleka kulaa ndlu, ayikakhiwa nangokulanhlwe anikwe ne-temporary structure. Abantu bakhulu baphaa, abantu bathi banqibise endle bahomba imingxunya engathi kusemaXhoseni engathi kuseplasini apha. So there are many problems. Kukho iinyoka phaa, abantu bathi makuklinwe kulaa matyotyombe. So we're collecting information this week. We addressed them last night, one area, Vukani, with the panga, that the ward is very big. We already have meetings. We've got plus minus 40 members now. And we're organizing very quietly, and we will prepare for all the wards in the Motherwell. We have already set up a structure last week. Yeah, Alex Matekena committee, interim committee, of which I'm a coordinator. Mr. Comrade Tsikelelo Mambehlala is a coordinator. We've got people from Ward 60. So we're gradually building the organization from the start. And we know how we performed, 2024, how we performed in those 4 wards where we got very few votes. And we know where the majority of voters at Ward 57 are in Motherwell High School. They got 3,000 members, voters, and others got 2,000 from Kusoma, Mfundo,
2,000. Ethiopia about 1,000. So you're talking about 8,000 voters. So they've got their complaints, they've got their demands. They're very clear that the movement didn't serve it. The councillor never even had one meeting there in Abatla. 4 years, man. No accountability. So I'm on the ground working with the people without hailing. Yeah. Iqinisekile zikho ezinye inkokheli njengoba besitsho umhlekazi uMashelele ezizayo kumbutho we-MK ungasihlebela mhlawumbe. Oh, andiyazi phela. Mina ndazi na bandilapha and ndathatha isigqibo nisifungo uba sawulela inkululeko. Wathi uMandela bangabi ANC niphethe njenge-apartheid niphethe ngayo. Do what you did to the apartheid. Lastly, Mr. So ndithi ke andibazi babayeza bangazi. Lastly, Mr. Mashelele. Bayabuza abantu ba hey kunjani? Ndithi hayi mina ndilapha moto sanundibuza ndilapha. Babuza wena. Ukuba kunjani? Kunjani? Ndithi hayi mina ndilapha ndiyasebenza andivalelwa ngaphandle. Uba kunjani phi kunjani apha? MK. Ndithi hayi andivalelwa ngaphandle. Andiphejwanga. Andiqinezelekanga. So ubuqinezelekile. Ubuqinezelekile ke ANC. Ndithi ndiyasebenza ndisegroundini. Andifuni validation approval from anybody. Mhlekazi uMashelele before sivala inkqubo yethu. Nje kumzuzu omnye intsebenziswano yenu ne-ATM sizayibona kwezi by-elections? What put press sayibona, yes, at national level there's disagreement ye-MK ne-ATM kuvotwa ndawonye. But to be honest, there's no document that went down to province and regions. But clear regions kuyo siyasebenzisana no Siya, regional secretary. Kwi campaigns zethu Ward 57 nabo bakhona, nako Ward 34 siyasebenzisana. So asikafikeleli kwixesha loba Butphesi sijonge candidate yabo, sijonge yethu, sibone ba si-emerge njani ngophi omnye osithyala yena. Otherwise sasebenzisana kakuhle. Enkosi kakhulu ngowapha amazwi sishiya nawo Mhlekazi uNdumbe. Ndicela abantu basemetro bavuke baphakame balwela amalungelo abo bayixhase iMK. Into kaZuma yona iswe umdala uyazisosela ngokwakhe ngendlela zakhe ba unamatyala enkundleni. Ndiyamemeza njengomntana walapha eBhayi olixhego ngoku basesinempandla phesi singabantu bendohla banoko izithembiso zenziwanga. Masivukeni uba baseBhayi iTenaka ne-Dispatch kwazi ezabhlorho zikwazi ulungiseka bayeka abantu ukuxokiselwa. Inkosi. Mr. Mthwabo Ndube. Andicinga uyagqibelisa. Okay. Utsho into okokuba now you are enjoying your new membership as MK. You don't want to talk about other people. Yeah. As MK member. Are you happy as an MK member? Very happy piece. It's growth. Thank you very much. Okay. Thank you very much. All right. Mhlekazi uMthwabo Ndube. Inkqubo yethu ifikelele esiphelweni ke ngolo hlobo. Ngizivele nani uthi he is happy. He is a happy man. Being a member of the MK party. Igama lami nguPercy M Galamani. Inkosi kakhulu Mhlekazi uMashelele, regional coordinator nelungu elitsha le-MK. Sibuye sibonane kwixesha elizayo. Iyabi inkqubela FM Monday evening between 6 and 9. Adios amigos, God bless and happy Sunday.